Винокуров Алексей Аксентьевич 1944 сыл кулун тутар 15 күнүгэр Советскай Армияҕа ыҥырыллыбыта. Кини военнай суоппарынан Польшаны, Германияны, Чехословакияны босхолоспута, Берлины ылыыга активнайдык кыттыбыта, Кыайыы күнүн Прага куоракка көрсүбүтэ. Сэрии бүппүтүн да кэннэ байыаннай сулууспа салҕаммыта, аны Европа дойдуларын эйэлээх олохторун көмүскэһиигэ сылдьыбыта. Ол курдук кини Германияҕа, Чехословакияҕа, Венгрияҕа, Румынияҕа, Болгарияҕа, Австрияҕа сулууспалаабыта. 1905 сыллаахха демобилизацияланан дойдутугар этэҥҥэ төннүбүтэ. Биһиги оскуолабытыгар физкультура учууталынан үлэлээбитэ. Дьяконов Никита Михайлович 1942 сыл кулун тутар үс күнүгэр Ийэ дойдуну көмүскүүр сэриигэ ыҥырыллыбыта. Арҕаа фроҥҥа артиллерийынан сэриилэспитэ. Берлин куоракка кыргыспыта. Кыайыы күнүн Германияҕа көрсүбүтэ. Барыта 33 куораты босхолооһуҥҥа кыттыбыта. Биирдэ да бааһырбакка уоттаах сэриини ааспыта. Сталин илии баттааһына сэттэ махта суругун туппута. 1946 сылтан биһиги оскуолабытыгар военругунан начальнай кылаас учууталынан, онтон интернат сэбиэдиссэйинэн өр сылларга үлэлээбитэ. Кривогорницын Иван Михайлович Советскай армияҕа сулууспалыы сырыттаҕына сэрии буолбут. Чиза куоракка радистар курстарын бүтэрэн баран, сибээс училищетыгар үөрэммит. Украинаҕа авиационнай полк тэриллибитигэр онно радиомеханигынан үлэлээбит. 1945 сыллаахха сэриигэ тиийэн, Польшаны босхолооһуҥҥа уонна Берлини штурмалыырга самолетунан бомбалааһыҥҥа кыттыбыт. Кыайыы күнүн Польшаҕа көрсүбүт. Кини авиационнай полката 1946 сайыныгар диэри бойобуой бэлэмҥэ турбут. Биһиги оскуолабытыгар саха тылын учууталынан үрдүк көрдөрүүлээхтик үлэлээбит. Нектегаева Александра Кирилловна 1945 сыллаахха Ленинград куоракка педагогическай институтка үөрэнэ сылдьара. Сэрии саҕаланаатын кытта студеннар өр дьонун солбуйан заводка, фабрикаҕа үлэлээбиттэр, баррикада тутуутугар сылдьыбыттар, госпитальга санитаркалаабыттар. Блокада саҕаламмытыгар уот суох, транспорт сылдьыбат буолбут, аччыктааһын саҕаламмыт. Ол да буоллар студеннар түүннэри-күнүстэри заводка үлэлээн, госпитальга дьуһуурустубалаан, бааһырбыт саллааттарга хааннарын биэрэн, кыайыыга сэмэй кылааттарын киллэрбиттэрэ. 1949 сылтан биһиги оскуолабытыгар начальнай кылаас учууталынан үлэлээбитэ. Элбэх оҕо тапталлаах учуутала буолбута. Кини Саха СССР үтүөлээх учуутала отличник образования этэ. Слепцов Алексей Иванович Түбэ начальнай оскуолатыгар сэбиэдиссэйинэн үлэлии сырыттаҕына, 1942 сыл бэс ыйыгар сэриигэ ыҥырбыттара. Бастаан Читаҕа үөрэнэн баран Ильмень күөл аттынааҕы Старай Русса куорат туһаайыытынан сэриилэспитэ. 1943 сыллаахха ыараханнык бааһырбыта, онтон сыл курдук эмтэммитэ. Иккис группалаах инбэлиит буолан армияттан сыыйыллыбыта, дойдутугар 1944 сыллаахха төннүбүтэ уонна биһиги оскуолатыгар саха тылын уонна литературатын учууталынан интернат сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Слепцов Георгий Игнатьевич Первый Хомустаах оскуолатыгар начальнай кылаас учууталынан үлэлии сырыттаҕына сэрии саҕаламмыт. 1941 сыл атырдьах ыйын түөрт күнүгэр бэйэтэ тылланан доброволец буолан сэриигэ барбыт. Чита куоракка биир ыйдаах артиллерист курсугар үөрэнэн баран, Сталинград куорат иһин кыргыһыыга тиийбитэ. Кини икки сыл кэриҥэ сэрии уотугар сылдьан улаханнык ыалдьан госпиталга киирбитэ. 1904 сыллаахха салгыы эмтэнэригэр дойдутугар төннөрбүттэрэ. Биһиги оскуолабытыгар 1949 сылтан начальнай кылаас учууталынан үлэлээбитэ. Татаринов Иннокентий Афанасьевич 1944 сыллаах Якутскайдааҕы педучилищеҕа үөрэнэ сылдьан Советскай армияҕа ыҥырыллыбыт уонна Илиҥҥи Япония границатыгар сулууспалаабыт. 1945 сыллаахха японскай империализмы утары сэриигэ кыттыбыт. Кыайыы кэнниттэн Воронеж, Ростов, Сталинград уобаластарыгар санитарнай чааска 1905 сылга диэри сулууспалаабыт. Хатырыкка сельсовет председателинэн өр сыл үлэлээбитэ. Биһиги оскуолабытыгар определеннай группаны үөрэппитэ.